Uszanowanie Państwu. No, proszę Państwa, rodacy nasi umiłowani w ostatnich wyborach postanowili oddać całą władzę jednej partii. Nie wszyscy naturalnie, ale wystarczająca większość, by tak się stało. Do kompletu państwowych stanowisk obsadzonych przez Platformę Obywatelską szanowny elektorat dołączył prezydenturę. Pałac pod końskim ogonem objął we władanie Bronisław Maria Komorowski, wyznaczony zresztą wcześniej przez premiera Tuska na współlokatora słynnego żyrandola. Wygląda na to, że Polacy głosując ostatnio zatęsknili za frontem jedności narodu. A taki front, jak już się zabierze do władzy, łatwo nie ustąpi. Wiem coś o tym, śledziłem to przez kilkadziesiąt lat PRL-u. Dlatego należy przypuszczać, że w następnych wyborach pan Komorowski dostanie 90% głosów, a co sobie będzie żałować. Monopol władzy to dla rządzących bardzo przyjemna sytuacja. To są setki tysięcy posad dla krewnych, znajomych, to wygrane przetargi zaprzyjaźnionych firm, to niesprawdzalne kontrakty z katarskim inwestorem, kręcenie lodów z hazardzistami, bezkarność urzędów i tak dalej. Przy zmowie milczenia uzależnionych mediów ze służbami specjalnymi skupionymi na przeciwnikach politycznych, posłuszną prokuraturą, wystraszonymi sądami, które oczywiście są niby niezawisłe, niby niezależne, no ale praktyka dowodzi, że jakoś im to nie wychodzi. No w takiej sytuacji w każdym razie rządzi się lekko, łatwo i przyjemnie. Jeszcze tylko 500 spokojnych dni na zapomnienie wyborczych obiecanek i zgoda zbuduje nam rzeczywistość, jakiej pozazdrości nam prezydent Łukaszenko. Być może przejaskrawiam zagrożenia, jakie niesie nowa powyborcza sytuacja polityczna, a to dlatego, że rządząca od 2007 roku ekipa pokazała nieraz, iż dysponuje dużym ładunkiem arogancji, pychy i buty. Lubi opozycję ignorować, obrażać, rozstawać po kątach. Ta maniera, ta tendencja może się spotęgować pod wpływem ostatniego sukcesu. Już dzień po wyborach posłowie Niesiowski z Palikotem zaczęli rozkręcać spiralę nienawiści, by demaskować przebrzydłą opozycję. To nie jest towarzystwo gotowe do spokojnej, rzeczowej rozmowy z ludźmi myślącymi inaczej, a co dopiero do zgodnego budowania. Więc z kim i co nowy prezydent nam zbuduje w zgodzie, jaką obiecywał? Pierwszą okazją, jaka się nadarza, jest praca Sejmowej Komisji Kultury nad ustawą medialną. Czy prezydent swoim autorytetem może spowodować, by mediów publicznych nie przywłaszczyli sobie jego koledzy z PO? W tej sprawie niech zacznie od budowania zgody chociażby z Waldemarem Pawlakiem. Niech pokaże, że w ogóle to potrafi. Otóż Pawlak powiedział coś takiego, znalazłem taki cytat gdzieś, że trzeba zachować równy dystans do różnych środowisk politycznych, by dominacja jednej formacji nie została zastąpiona dominacją innej formacji. To nie jest skomplikowane, by usiąść i uzgodnić zasady funkcjonowania mediów publicznych pod warunkiem, że nikt nikogo nie będzie chciał oszukać czy wykiwać, stwierdził Waldemar Pawlak. Dopilnowanie, by nikt nikogo nie wykiwał i nie oszukał, nie powinno chyba być zbyt trudnym testem dla nowego prezydenta, dla budowniczego narodowej zgody. Jak sądzicie Państwo? Patrzcie uważnie, co się będzie działo.